Чиллан-беттан 21-ра де дуьненан юкъарчу ЮНЕСКО вовшахтохаралло меттан де санна билгалдоккхуш ду. 1989-чу шарахь дуьйна къастийна и де цхьана а шарахь ца дуьту терго йоцуш. Ларамаза дац и де айдар. 1952-чу шарахь тахана Бангладеш коьрта шахьар лоручу Даккехь полисхоша байина шайн бенгал меттан дола дан демонстраци арабевлла студенташ. Цхьа дехар дара церан шайн мотт пачхьалкхан тӀегӀане баккхар. Оцу шеран и хилам дагахь бисийтархьама кхолладелла дуьненан юкъара ненан меттан де. ЮНЕСКОн эксперташ дукха зама ю 40% меттанаш довш ду аьлла чӀагӀдеш. Цара билгалдаккхарца, довш долчу меттанийн терахьаш къаьсттина лахара ду ХӀиндойчохь а, Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташкахь а, Бразилехь а, Китайхь а, Индонезехь а, Мексикехь а. Ткъа Оьрсийчохь 116 мотт бара эксперташа билгалбаьккхина кхерамехь бу аьлла, царех 20 мотт белла лору тахана. Иштта кхераман зил кӀел нисделла боху Ӏилманчаша нохчийн, гӀалмакхойн, удмуртийн, якутийн, тувинийн меттанаш. Ши шо хьалха Канадерчу Ӏилманчас профессоро Туит Кевина Къилбаседа Кавказан меттанаш довш хилар чӀагӀдеш артикл зорбане яьккхира. Цуьнан хьесапашца меттанаш дӀадан новкъа деллачу халкъашлахь ду Къилбаседа Кавказан къаьмнаш. Кавказехь лелош дукха меттанаш хиларца а, ткъа оцу меттанийн дай, къаьмнаш тӀех кегий хиларца дуьйзира цо шен зераш. Масала, цхьана Дагестанехь бу официалан терахьашца 100 мотт, ткъа Ӏилманчаша шаьш 38 герга меттанаш ду боху. Хан-зама яларх а кӀад а дац оцу меттанашна тӀекхеташ, масех бӀешераш хьалха ма-биццара кхиар, шорбалар доцуш лаьтта. Монреалерчу профессорна Туит Кевинна дика девза цуьнан бахьанаш. Къилбаседа кавказхойн меттанаш хердина Ӏилманах боху цо, аьлча а, оцу меттанаша дакъа ца лоцу керла хаарш, технологиш кхоллалучу процессашкахь, политикехь, финансийн я социал боламашкахь. Пачхьалкхан урхаллаша а ца оьцу цунах я цуьнан йозанах пайда, бохуш дуьйцу профессоро шен йозанашкахь. Дуьненан юкъарчу Ӏилманчаша цхьабосса дӀахьедо, деккъа цхьана школашкахь хьоьхуш бен боцчу меттийн кхин а таронаш яц бохуш. Ткъа гӀуллакх иштта дӀадодахь, кхин цхьа 100 шо даьлча Кавказерчу жимачу къаьмнийн меттанаш дицлур ду, хьехош хир дац уьш. Наггахь йолчу лаьмнийн кӀошташкахь бийца биса а тарло масех мотт, амма хьалха санна къаьмнашлахь дерриг а адам хир дац ненан мотт я бийца дог долуш а, я иза хууш а, дуккха дакъа оьрсийн матте доьрзур ду боху меттанийн проблемаш шерашкахь толлуш схьавогӀучу Ӏилманчас Туит Кевина. Тахана гучу суртаца Къилбаседа Кавказан дуккха а бахархой шайн махкал ара а бевлла, кхечу пачхьалкхашкахь дӀатарбелла беха. Цара цигахь карадерзийна кхин меттанаш: ингалсан, немцойн, францхойн, туркойн, Ӏарбойн. Нохчийн Ӏилманчаша шаьш а бакъду юкъараллехь, пачхьалкхан тӀегӀанехь, хаамийн гӀирсашкахь, ишколашкахь хьехар, доьзалехь нохчийн мотт бийцар, цунах пайда эцар ледара хилар. ТӀаккха бехк буй мотт лечу хьоле ца бирзича а, боху цара. Хьайн меттан пусар де, сий де, Ӏамабе, дуьнено а лорур ву хьо, ваха а атта хир ду хьуна бохуш, меттан говзанчийн мохь эхарх а, схьахетарехь и хезарш, схьалоцурш кӀеззиг бу. Амма цхьа бакъ ду, шайн меттан дола дан, цуьнан бакъонаш ларъян гӀертарг ца вуьту Ӏедало, когаш ца туьйсуш. Масала, мацах Кавказан къаьмнашна автономеш йохкуш, кхаа махке бекъна адыгаш дикка хан ю шайн абат хӀотто гӀерта. Амма Кремло, Оьрсийчоьнан пачхьалкхан думано шог хадийра Ӏилманчаша график хийца болийна болх. Царна хетарехь, йиш яц оьрсийн маттаца шалхийла кхечу кегийчу къаьмнийн графикаш. Кхо-диъ шо ду Нохчийчохь мотт денбан аьлла комисси кхоьллина, цхьацца белхаш цара болийна. Делахь махкахь наггахь а ца йисина бахархошна шайн яртийн цӀераш ма-ярра ворхӀе а дас-матдиллар йоккху меттигаш. Соьлжа-ГӀалахь хьовха, ярташкахь ур-атталла, базарахь цхьаьна буьйцу оьрсийн мотт. Хезар дац беттанийн цӀераш я терахь нохчийн маттахь олуш. Амма хеза, махкахь дика вевзачу журналист Сумбулатов Денис ма-аллара, нохчаша дозаллица олуш: вай цхьа-ши миллион хилла Ӏийр дац. Ткъа моз-моз ахь бахарх багана марзо хаалур юй? Димаева Лиза, Маршо радио.